Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Sirak a ngan 47 a hme 2 in 13 tiang. David siangpahrang chan lioah Samuel hnu ah a hung chuakmi profet cu Nathan a si. Hawikomh thawinak timi sa chungin a thau cu lak a si bangin David zong cu Israel pa chungin thim a si ve. Amah cu chiandeih kha meheh fa bang lente a celhpi i vom kha tuufa bangin a celhpi ve. Amah cu a no lioah mi nganpi kha a thah i Israel mi hna an ningzahnak kha a lakpiak hna. A kut kha a hler i chai in a chai i a puarthaumi Goliath cu a rak thah a si lo maw? Zeicahtiah amah nih Cungnung Bik kha a hal caah Bawipa nih amah kha a ṭhawngmi ralbawi kha thah khawh awkah le a mi hna thazaang kha ṭhawnter awkah a orhlei ban kha ṭhawnnak a pek. Cucaah mi tampi nih a thongthong in a thah hna tiah an au i an conglawmh. Amah kha bawi luchin an chinh i Bawipa thluachuahnak caah amah kha an thangṭhat. Zeitintiah hmunkip ah ral vialte kha a tei dih hna i a ral Filistin mi hna kha a hloh hna. Amah nih an ṭhawnnak kha zungzal ca in a hrawh. A tuahmi kip ah a thiangmi Cungnung Bik Bawipa sunparnak lawng kha a chim i a lawmh. Amah lungthin chungin a hung chuakmi thangṭhatnak kha amah hrimhrim nih hla a phuah i amah a sertu kha a rak dawt. Hlasatu hna kha biakṭheng hmaiah a chiah hna i an awthlum in Bawipa kha an thangṭhat. Puai i aa dawhnak kha tha a pek i kumkhat chungah puai sunglawi hna kha hlunghlai ngaiin tuah awkah rem tein ri a khiahpiak hna. Biakinn cu chun nitlak in Bawipa min thiang thangṭhatnak aw in a khahter. Pathian nih a sualnak kha a ngaihthiam i a lianngannak cu zungzal in a hmunhter. Amah kha siangpahrang hna i biakamnak le a sunglawimi bawiṭhutdan kha Israel ram ah a pek. A fimmi a fapa nih David cu a chaan i a pa thawngin hlawhtling ngaiin a uk khawh hna. Pathian nih Solomon cu ram a daih caan hna ah a ukter i ral a tuk lo caah Bawipa min conglawmhnak caah inn pakhat kha a thiangmi biakinn tiin a sakter. Pathian bia a si. Nihin thawngṭha bia kan theih dingmi Mark a ngan paruk a hme 14 in 29 tiang. Jesuh thawngpang cu khua zakip ah a than caah siangpahrang Herod zong nih cu kong cu a rak theih ve. Mi a cheu nih an i thawh i tipil petu Johan kha a nung ṭhan. Cucaah cun pei hi ṭhawnnak a ngeih hi a si cu an ti. Sihmanhsehlaw a cheu nih cun Elijah a si an ti. Cun a cheu nih cun hlanlio profet ngan pakhatkhat hna bantuk khan profet a si ve ko an ti. Cucu Herod nih a theih tikah, "Hi pa hi tipil petu Johan kha a si ko, a lu kha ka rak tonter hna, sihmanhsehlaw a nung ṭhan ko hi ta," tiah a ti. Herod hrimhrim nih khan Johan cu nan tlaih lai i nan khih lai i thong ah nan thlak lai tiah a rak ti hna. Herod nih hi thil a tuahnak cu Herodias kha a nau Philip nupi a si nain nupi ah aa ṭhit caah a si. Tipil petu Johan nih khan na nau nupi nangmah ca i ṭhit cu a ṭha lo tiah a rak chimh lengmang i cucaah cun Herodias nih khan Johan cu a lung chung tein a um ziar i thah a duh. Sihmanhsehlaw Herod nih a donh caah a that kho lo. Herod nih cun Johan kha a ṭih ngaingai, zeicahtiah miṭha le mithiang a si kha a hngalh i him tein a umter ko. A bia a theih fate lungsivang in a um tawn ko nain a chimmi ngaih kha cu a duh ko. A hmanung bik ah Herodias nih caan rem kha a hmuh. Cu caan cu Herod chuah ni ah khan a si i Herod nih cun uknak lei a tlaitu bawi vialte hna le ralkap lei bawi hna le Galilee ram upa hna caah khan puai a tuah. Herodias fanute kha a rung lut i a laam i Herod le a sawmmi bawi hna cu an lung a ton ngaingai hna. Cucaah siangpahrang nih cun ngakchianute cu a thawh i, "Zeidah na duh hnga? Na duhmi paoh kaan pek lai," tiah a ti. Cun bia tiang in aa kam i, "Na ka halmi paoh cu kaan pek hrimhrim lai. Ka ram hnarcheu tiang hmanh in kaan pek lai," tiah chiatserh tein a chim. Cucaah ngakchianu cu a chuak i a nu kha, "Zeidah ka hal lai?" tiah a va hal. A nu nih cun, "Tipil petu Johan lu," tiah a leh. Ngakchianu cu siangpahrang sinah khan khulrang in a va kir ṭhan i, "Tipil petu Johan lu kha atu hrimhrim ah darkheng in ka pe law ka duh," tiah a va ti. Siangpahrang cu a awlok a chong ko. Sihmanhsehlaw a sawmmi upa hna hmaiah khan khati khan bia aa kam laklawh cang ṭung caah a al kho lo. Cucaah ralvengtu ralkap pakhat kha a hei thlah i, "Johan lu cu na rak put lai," tiah nawl a pek. Ralkap pa cu a chuak i thonginn ah khan a va kal i Johan lu cu a va tan. Darkheng cun a rak put i ngakchianu kha a pek i ngakchianu nih a nu kha a pek chin. Johan thihnak kong cu a zultu hna nih khan an theih tikah an ra i a ruak kha an lak i thlan ah an vui. Khrih thawngṭha bia a si. Pathian nih a kan pekmi ni sunglawi, Pathian nih damnak hnangamnak he tuni tuchun zongah amah Pathian lei in a rami a bia, a dawtnak kan caah a kan khamhnak le thil a tuahmi vialte hna chungin thazaang thar lak ṭhan dingah a bia ruah ṭhan dingah caan ṭha kan hmuh caah hin nihin ah RVA thawngṭha rak ngai tawntu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei i Pathian nih nan umnak ah kip ah a thluachuahnak za he in umpi hram hna seh ti kha biahmaiṭhi ah vun chim ta ka duh. He nihin i kan thawngṭha bia kan thei dingmi he pehtlai in minung kan nunnak chungah a biapi ngaimi nuncannak pahnih kha a langhter zungzal. Cu kan nuncannak pahnih cu Pathian thei lo i nuncan le Pathian kan thei kho i kan nuncannak te kha nihin ah kan Baibal Cathiang nih a langhter. Cu lawng si loin hnulei a liam ciami kong tampi zong kha a rak langhter i cu ahcun Israel mi pawl hna nih Pathian kawhauhnak an thei kho ah, Pathian he an i pehtlaih kho ah, Pathian nih lam a hruai hna i Pathian nih ram ṭha Kanaan ram lei a hruai hna nak kong zong kha nihin ah kan thei. Hi Salm number kha a pakhatnak te ah vun chim ta ka duhmi pakhat cu Bawipa Pathian nih khan Israel mi pawl hna kha a mi a fa ah amah miphun taktak ah a thim hna i a thleidangmi fa an si i amah caah a turun ṭha bantukin a thimmi hna an rak si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a hnakar a ten hna i amah dawtnak chungah nifatin te umter i amah umpi lamhruainak zohkhenhnak chungah amah nih khan hruai zungzal a duh hna. Sihmanhsehlaw annih nih khan Pathian nih an caah a tuahmi kha a caan caan ahcun an rak phil ṭheo i an i cinken lo ee tiah Salm 78 chungah kan rel ahcun kan hmuh. Cucu Pathian nih a tuahmi thil khuaruahhar vialte hna kha an hmu ko, an thei ko. Rili sen kha a cheu i a chungin ti a chuahter. Rili sen kha a cheu i a chungin a hruai hna a ti. Ti cu vanpang bantukin a dirter i chun ah khuadawm in a hruai hna i zan ah meiceu bantukin a hruai hna. Ramcar chungah khan lung ngan pipi kha a khuai hna i rili tizat in din awk ti hna kha a rak pek hna tiah a rak chim. Sihmanhsehlaw cucu Israel mi pawl hna nih an rak hmu ko na tiin a caan caan ah Pathian kha an pialtak i hnulei kha an kir ṭhan tawn. Cucaah nihin ni caan ah kan Baibal Cathiang nih a langhtermi cu zeidah a si tiah cun nihin ni i cu a ṭhawnnak le a thil ti khawhnak Bawipa nih a tuahmi thil khuaruahharnak a hmumi vialte hna nihin a ngai tuah u. Nannih nih mah thil khuaruahhar nan hmumi hna kha i cinken u law philhin ti hlah u, a ti. Bawipa nih a ṭhawnnak le a thil ti khawhnak a lianngannak in a tuahmi hna kha nan fale kha chim hna u. Hmailei chan a rami hna nih an fale kha an chim hna lai i, a ti. An cawnpiak hna lai. Cun an fale nih khin cucu an cinken lai i an phil ti lai lo i cucun Bawipa i a nawlbia kha an zul zungzal lai, tiah a ti. Dawtmi Khrihfa nu le pa hna, nihin i mah Baibal Cathiang te kha aa dawh tuk, a thlum al ngai. A ruang cu hlanlio mi hna cheukhat nih Bawipa nih a tuahmi kha an hmu ko bu ti zongah khan caan zeimawzat chungah an i cinken. Sihmanhsehlaw caan sau vun rau tikah an philh diam ko i an i cinken ti lo ee ti. Cucaah Hebrew chungah cun nihin ah Bawipa bia nan thei cangmi kha ti nihin ah Pathian bia nan thei cangmi dinnak chungin an lupitu hna ding bia kha ti khakha nan thlau sual nakhnga lo ralring te um u si a ti. Cun Pathian nih cun mah dinnak chungah khan nan lu khawh nakhnga caah a bia cu an pek cang hna caah Cu bia a theimi cu nihin i a nungmi amah a zummi fanu fapa nan si tiah a kan ti. Cucu kanmah kha nihin ni caan ah a bia a thei cangmi nunnak chungah a fekmi dirhmun a dirmi lung awṭumnak ngei lo te amah sinah aa bochanmi nunnak a ngeimi pawl hna kha a kan ti duhnak a si. Hlanlio Israel mi pawl cheukhat bantukin Pathian pialtak in hnulei a kir ṭhanmi fanu fapa si loin hmailei ah a fong chinmi fakpi aa zuammi nan si a herh ee tiah ti. Cun kannih cu pakhat hmanh anmah bantukin kan um sual nakhnga lo kha i zuam hram u si ti zongin nihin ah thazaang a kan pekmi a si. Cun thawngṭha bia chungah cun zeidah kan thei tiah cun Jesuh nih Kapernaum khua i a rat lio i a cangmi thil kong te kha nihin ah kan theih. Mah biafang te hi kan ruah tikah atu chan zongah a herh tuk tiin ka hmuhmi a si. Jesuh kha mah Kapernaum khua a inn ah a rak ra ṭhan ti kha mi tampi nih an theih tikah an chuak ciammam i a inn chungah cun a lawnnak um lo pakhat hmanh um loin cun inn leng le inn tual tiang ah khan minung an khat dih a ti. Nihin ah mah Baibal Cathiang te cu ruah awk aa tlak ngaingaimi a si. Jesuh chan ah khan amah Bawipa Jesuh cu Pathian Fapa a si caah a bia ngaih dingah Pathian nunnak hmuh dingah mi tampi nih an fuh i a inn le inntual innleng tiang zong an khat dih timi ti kan nihin ni caan ah minung tampi hna Pathian thawngṭha bia ngaih dingah Pathian thawngṭha i lak ṭhan dingah biakinn thiang ah a phan duh lomi tampi kan um kha vun ruat ṭhan tu a si. Nihin ah minung tampi nuak tlangval chinchin cu nuamsainak a kal i biakinn thiang pan duh loin a ummi tampi an um. Cu lio hmanh ah cun an inn an a tlum lo ti kha inn leng inn tual tiang an khat dih a ti. Cu lio ti a thil pakhat cangmi cu mi pali nih a ti a zengmi pa pakhat kha an rak i zawn. Jesuh cu damnak pe khotu si, a nungmi Pathian a si, mithi thawhter khotu a si, mizaw damter khotu a si, thlarau nunnak pe khotu si, a zeizong a tuah khotu si ti kha zumhnak a pi a wah bak an ngei. Cucaah an rak i zawt i Jesuh sinah ratpi an duh. Sihmanhsehlaw inntual he innleng he innchung ah mi an khat tuk caah khan an lupi kho lo. Cucun annih nih an a thaw riangmang in inncung an kai i inncung ah an bauh i inncung an vun bauh i Jesuh zawn bak ah khan a ihpha he an vun thlak ee ti kha nihin Baibal Cathiang kan hmuh. Cu tluk zumhnak te hna kha vun ruat hmanh u. Jesuh nih a damter hrimhrim lai timi zumhngamnak in inncung hmanh kha bauh ngam in a sin an rak thlak khawhmi kha cu pawl hna an zumhnak le nihin ni caan ah an Pathian an bochan ning kha khuaruahhar. Cu tikah Jesuh nih zeitindah a hmu hna mah mi pawl hna kha hi Baibal cang ah kan theimi cu Jesuh nih an ka bochan hringhran ti kha a hmuh tikah tuapi nu le pa hna u le nau Jesuh nih an ka bochan hringhran ti kha a hmuh tikah ka fa na sualnak cu kan ngaithiam tiah cu bia cu kan theih tikah nihin ah i lawm lo khawh si lo i nuam lo khawh si lo. Jesuh nih na sualnak kan ngaithiam tiah a vun ti cangka ah khan cu mi pa a nunnak kha thlarau lei damnak hnangamnak a hmuh hrimhrim tiin nihin ah kan chim khawh. Sihmanhsehlaw cuka a um vemi phungbia cawnpiaktu saya cheukhat nih cun mah bia a chim cangka khan mah mipa hi zei bia dah a chim? Pathian ralchan in bia a chim ngam. Pathian dah ti lo cu ahohmanh sual ngaihthiamnak an ngei kho lo tiah an ti. Jesuh kha Pathian fapa si ti kha an hngal lo. Cucaah Jesuh nih cu mah a thli te an ruahmi an lungchung te bia te kha a theih tikah zeicahdah mah thil cu nan ruah? Nihin ah hin nan hmai ah hi mipa hi na ihphah i lak law kal ti maw a fawi deuh? Na sualnak kan ngaithiam ti maw a fawi deuh? Mi fapa nih sual ngaihthiam khawhnak ka ngei hi kan hmuhsak hna lai tiah a ti hna. Cucaah Jesuh nih mipa cu tho law na ihphah kha lak law va kal tiah. Mah ka khan mipa nih cun a tho zozok ihpha cu aa lak i mizapi nih an zo ko lio bak an hmaika bak ah a kal ee ti kha nihin ah Baibal Cathiang nih cun a langhter. Cucaah Baibal Cathiang kan hmuhmi te ah hin Bawipa Jesuh nih a hmasa bik ah mipa kha damnak an duh i a zengmi pa kha dam seh tiah an rak kalpi hna tiin Jesuh nih na sualnak kan ngaithiam tiah ti tikah minung tampi hna mi cheukhat phungbia cawnpiaktu hna caah cun aa ralchanmi bia bantukin an rak hmuh. Asinain Jesuh nih hin taksa damnak nakin thlarau damnak kha a biapi deuh ti kha nihin ah mi vialte nih an hmuh khawhnak ding caah khan chim a duh i phuan kha a duh. Mah taksa damnak nakin thlarau damnak caah cun zeidah biapi? Sual ngaihthiam si kha a biapimi a si. Jesuh nih khan mipa tho law kal tuah ti selaw taksa damnak cu a hmu lai. Sihmanhsehlaw thlarau damnak a pe khotu Pathian Fapa Messiah khamtu a sinak kha mi nih an thei kho lai lo. Cucaah Jesuh kha Pathian Fapa Messiah khamtu hrimhrim a si ti an hngal khawhnak caah khan na sualnak kan ngaithiam tiah a ti hmasa nak a si. Cucaah cun mah sual ngaihthiamnak a siknak nih hin nihin ah kan ni vialte cu zungzal nun nuamnak thlarau khamnak kan hmuhnak ding kha Jesuh nih a biapi deuh in nihin ah a chimmi kha a si. Cucaah nihin ni caan ah minung tampi hna nih atu hna Israel mi pawl hna bantuk hin Hebrew 4:7 chungah kan relmi cu nihin ah Bawipa bia nan theih a si ahcun lungkhong in um ti hlah u. Bawipa Jesuh Khrih nih na sualnak kan ngaithiam ka fa ti hi nihin ni caan ah kannih nih kan sualnak ngaihthiam kan si khawhnak ding ca kha a biapi tuk caah nihin ah sual ngaihthiam kan si kho zungzal nak ding caah khan Bawipa nih a kan au zungzal, a kan kaw zungzal, a bia a kan chim zungzal. Nihin RVA thawngṭha bia nifatin te i thla le chim a simi zong hi mi kip hna nih amah a zumtu hna nih sualnak chung kan tlak caan ah ṭhatlonak chung ah kan pial tikah kan thil a rit caan ah khan ngaihthiam khawhnak Bawipa sinah tharchuahmi kan si khawh ṭhannak ding caah kan sualnak ngaihthiam kan si khawhnak ding caah khan nihin a bia in thazaang pek ṭhan lengmang kha kan si. Cucaah Jesuh nih mah mipa kha na sualnak kan ngaithiam, tho law kal tuah a ti i a kal colh. Cu tikah mipa kha a zeng mipa si, a kal kho lo mipa si, a tho i a kal colh tikah an hmu han ti a kal tikah khaka ummi vialte hna an khuaruah a har i an ar ko e ti. Pathian kha an thangṭhat i hi bantuk thil hi zeitik hmanh ah kan hmu bal lo tiah an ti ti kha si. I nihin ni caan annih nih cun Jesuh nih an hmaika bak ah thil a tuah, a zengmi bak a damter i aa hlok kho i a kal kho bak ah khan an zum kho. Cu dang hmanh i zumhnak a ṭha deuhmi pakhat le a thuk deuhmi nihin ah Bawipa nih a kan duhpiakmi cu kan hmaika ah cu bantuk thil kan hmu lo bu zongah a zengmi pa dam lak in a zawmi pa dam hirhiar in a um lo lio zongah khan amah a zumtu, aa bochan zungzaltu si zong kha nihin ah kan Baibal Cathiang nih a kan hmuhsakmi a si. Cucaah cun nihin ni caan ah kan theimi Baibal Cathiang ah hin a biapi bik ah kan theimi cu nihin a bia kan theimi ah khan kannih nih zum ngamnak ngei u si. Lungawṭawmnak ngei hrimhrim hlah usih. Zei ruangah lungawṭawmnak cu kan ngei hrim lai lo tinak cu ani cu a kan khamtu hrimhrim a si. Mizaw a damternak cu thlarau damnak kan hmuhnak ding a si. Anih nih Pathian Fapa a sinak cu nawlngeihnak a ngeimi le sual ngaihthiamnak a ngeih khawhnak in kan cungah a langhter cang. Cucaah Fapa Jesuh Khrih cungah bochannak, zumnak a khat in kan ngeih a si ahcun kannih cu amah fa taktak, amah zumtu taktak kan si ti kha nihin ah kan Baibal Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah khuakip ramkip ummi fanu fapa nu le pa vialte hna nih nihin i kan Baibal Cathiang nih Bawipa Jesuh nih a zengmi pa a damternak kong he pehtlai in Bawipa Jesuh sinah minung tampi amah a bia thei duh le amah kaa chung a chuakmi a bia thlum thei duh ah an panmi bantukin amah a pan khomi si u zuam usih. Cun amah hi Bawipa Jesuh Khrih hi a bia le a hla cu Johan 6 chungah kan relmi cu zeidah a si? Atu i kan chimmi hna bia hi thlarau le nunnak bia a si. Jesuh nih a chimmi tho law kal tuah, sual kan ngaithiam na si cang tiah a kan timi hi na sual kan ngaithiam cang ka fa, tho law na dam cang a kan timi bia hi nunnak a si i thlarau a si, thlarau le nunnak bia a si ti kha nihin ah cohlang in amah bochan bu le zum bu tein amah sinah pan zungzal u si ti kha nihin ah kan thawngṭha bia nih thazaang thar pek a kan duhmi a si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. February ni 6, Mithiang Paul Miki le a hawile hna. 1597. Japan ram in a hmasa bik mithiang a simi Mithiang Paul Miki cu 1564 kum ah a chuak. A ngakchiat tein Jesuit siangbawi phu ah a lut i Baibal kha teima ngaiin a cawn, a chim khawh. Japan ram ahhin kum 50 tuan deuh in Khrihfa umhram a rak bunh cang caah zumtu tingthum hrawng an um cang. 1588 kum ah siangpahrang Khanpa Khuadunu cu keimah lawng siangpahrang ka si tiah a thanh i Khrihfa phungchim mission rianṭuan hna kha thlaruk chungah an ram cio ah kir dih dingin nawl a rak chuah. Missionary tampi hna cu an kir ko nain mithiang Brother Paul Miki le a hawi cheukhat hna tu cu a thlithup in an tang rih. 1597 kum ah Brother Paul Miki le a hawile 25 hna kha ralkap nih an hmuh hna caah an rak tlaih hna. Nagasaki khua tiang khuapi tampi tan in an rak hruai hna i lamthluan ah an hna tannak serhsat zawmhtaihnak hna kha an in. An zapi tein vailamtah cungah an ṭem chih hna i an hngawng ah thir aa kualmi an bunhpiak hna. Mithiang Paul le a hawile hna i an ralṭhat zia kha a hmumi hna nih an khuaruah a har ngai. Mithiang Paul Miki le a hawile hna cu Pathian ṭhawnnak kha Salm hla in an thangṭhat hnuah, Bawipa, na kut chungah kan pum le kan thlarau kan in chanh, tiah an ti. Brother Paul Miki cu a sunglawi bikmi vailam cungin mi hna kha, Keimah cu Japan ah ka chuak i Jesuit siangbawi phu ah kawhauhnak ka hmuh. Khrih thawngṭha bia caah ka thi cang lai. Siangpahrang le ka nunnak ral a ka sermi hna kha ka ngaihthiam hna. An zapi in tipilnak an in i Khrihfa an sinak hnga kaan nawl tiah a chimtak. Cu hnuah kutsumnak ngei lo milungṭhawng mithattu pali hna cu an vainam an chuah i mithiang Paul Miki le a hawile hna an dihlak tein caan tawite chungah an thah dih hna. Jesuh, Mary, Joseph thlacamnak kha cat loin camcaan ah an hmai cu daidup tein an rak um. Cu Japan ram martyr hna cu 1862 kum ah mithiang an si tiah bupi nih upatnak a pek hna. Tucaan cu halmi tete zaihla sung dawh kan ngeihnak caan a si rih lai. Zong le ralzam bang kan vahvaihnak vawlei caan hman zia thiam hna usih. Hi vawlei le a chung ummi thil vialte hi a ningpi in co dih hmanh law na thlarau zungzal nunnak a sung tung ahcun zeitel na ca a ṭha hnem maw? Velngeihnak kutka bi cu an khar hlan ah hin thlarau nunnak cu pan cang mu. Thiampei fung khawh bangin ni le thla cu an dir, dawtmi cheukhat zong an liam ee. Nang zong na liam ve lai, kei zong ka luat lai lo, vawlei hnu chit caan kan phan lai. A tung pe ruk a vang pe thun thihnak thlan hi hohmanh nih kan hrial kho lai lo. A si ahcun hawi dawt nang tah na thih hnu ah khuazei lam dah na pan kun hnga? Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.